Tsaw htum ai Yehowa Karai Kasang a chyeju hpe nachying wa kabu chyeju dum ai, ya dai ni kalang mi bai, kabu hpa kamung kaja, ganghkau mungga panra kaw nna, Karai Kasang a sung htum ai mungga hpe jawm myit mang lu na matu, Yeremia myihtoi laika daw kaba 31 kaji 25 hta, rawng ai Chyum daw kaw mahta nna, myit masin hpe hkru kat shangun na ngu ai mungga ga baw npu hta anhte wenyi myit n-gun jawm la hku di ga, Chyum laika hpe hti na re, hki ba hkrum ai myit masin hpe ngai jahkru shakat nngai, yawn hkyen hkrum ai ni yawng hpe ngai shalan shabran nngai. Karai, yawng a grau htum karai, chyoi pra karai, ngai shakawn myit masin yawng hte matu hpe shakawn kungdawn na, chyoi pra ai, grau dik htum karai. Ya, ndai mungga gaw Israela amyu masha Yuda ni hpe sharin shaga ai mungga re ngu hpe mu lu ai. Mayam prat grau na Babulon a lata kaw nna shalawt dat na re, rai tim, dinghpring ai shara hte shaman chyeju lu ging ai ni hpe woi shagrau la na, dai ni hpe sha shapraw la na, ngu ai lam mu lu ai. Hpa majaw nga yang, dai chyoi pra ai shara hte ging dan ai ni gaw, i hkauna galaw nna, sagu bainam rem nna nga na shara hta Yuda ni lawm na re, ngu ai re. Dai kaw lawm ai ni a myit masin hpe jahkru shakat ya na re, yawn hkyen hpa n lawm ai shalan shabran la na re, ngu ai hpe myit na anhte hti ai Chyum laika hta mu lu ai. Ndai hku shagrau la hkrum ai gaw kaning re ni rai na ta? Ga Shagawp laika daw kaba 10 kaji 11 hta tsun ai gaw, dinghpring ai wa a n-gup gaw asak hka htung rai nga ai, ngu ai re. Tsun yu lam gaw, dinghpring ai ngu ai gaw, bawnu kaw nna sa wa ai n re, myit masin hpe jahkru shakat ya lu ai mungga ngu ai makam sham lam hpring ai kaw na sa wa ai baw re ai. Dai majaw, ndai zawn re myit masa ni hpe lu na matu gaw, dinghpring ai mungga ngu ai ndai hpe rai na re. Dai mungga hte myit masin hpe hkru kat shangun na, ngu na tsun mayu re. Dai hte maren, Shingran laika daw kaba 12 kaji 9, 10 hta tsun ai gaw, mungkan hte seng ai myit masin gaw hkalem hkalau re majaw, galoi n sim n sa hta n-ga, garen gari let matsan mayan rai hpang gara nga na re. Dai myit gaw nat hte Satan moi gaw lapu ngu na tsun ai paren numraw kaba kaw nna pru ai majaw, galoi mung hkru kat n chye myit masin tai na, dai zawn re ai hpe Yehowa gaw le ga de jahkrat kau ai hkrum na, shi a ali ama ni hpe mung arau jahkrat kau ai hkrum na re. Tsun mayu gaw, chyoi pra ai shara kaw n mai nga ai myit masin gaw matsan mayan wa, jahkrat kau hkrum ai wa, tsinyam tsindam hte ging dan ai wa, ngu na tsun na. Dai zawn re nna tsun hkrum ai wa hte matut mahkai taw nga ai wa mung, shi hte rau jahkrat kau ai hkrum na, ngu na tsun mayu. Dai ngut jang, sumsing lamu na nsen kaba gaw myit masin a majaw jahkru shakat la hkrum ai ni gaw, Karai Kasang a hkye hkrang la ai lam, hpung dagu ngu ai Karai Kasang a ahkang aya, Hkristu shi a ahkang aya hte dai kaw e jai lang ai lam, daw jau ai chyeju, dai kaw e shanu ai chyeju, dai dinghpring lang hpe marit ai chyeju hkam la lu na, rai tim, hkalem ai myit masin rawng ai ni a matu chyawm gaw, jahkrat kau ai kaw htum na re. Dai majaw, chyoi pra ai shara hta ging dan ai ni gaw, dinghpring ai lam hpe kawsi hpang gara ai myit masin ni, shaloi she dai zawn re myit masin, dinghpring ai hpe sharawng awng ai kawsi hpang gara ai ni hpe she, dai Yehowa Karai Kasang gaw dai myit masin ni hpe jahkru shakat ya na re, ngu ai pahkam hpe Yeremia mungga hta dai hku tsun dan na hpe mu lu hku re. Tsun mayu gaw, dai ni anhte a shawng lam hta, anhte myit ai lam hta, mungkan lam hpe shanawng nna anhte nga ai rai kun? Dai hkalem hkalau ngu ai baren numraw hte rau anhte pra nga ai ni rai kun? Lama dai baren numraw hte rau pra nga ai ni rai jang gaw, anhte a myit masin galoi n hkru kat ai, sha lawa myit masin hte htum mat na re. Rai timung, dai Madu Yesu Hkristu a mungga ngu ai dinghpring ngu ai hte anhte manoi nga ga ai, hkan nang nga ga ai rai jang gaw, anhte a myit masin ni hkru kat wa na re. Dai majaw, anhte nlang myit dum mai ai lam gaw, hkalem hkalau lam gaw hkyet mat ai lam re ai zawn, dinghpring ai mungga lam hta hkan ai ni chyawm gaw, myit masin jahkru shakat la ai hkrum lu na, ngu nna sharin ya lam hpe mu lu ai. Dai majaw, anhte nlang mung dinghpring ai mungga hpe hkan let, myit masin a jahkru shakat ya hpe hkam la lu ga matu, anhte hkan nang hkan sa, galu kaba wa ga, ngu na ga saw let hpungdim ai hku re. Mungga na la ni yawng ntsa Yehowa Karai Kasang shaman ya u ga. Mungkan hta ngai sa hkrum nga ai gaw, chyoi pra nga ai kun, san seng nga ai kun, myit yu sa hkrum la. Nye sa hkrum na Madu n lawm yang gaw, chyoi pra na n rai, san seng na n rai, ten hta nang hpe ra, tu lam woi, saw Madu, o Madu na, n lawm ya, mungkan lam nawng gaw, yubak hkrai, nye sa hkrum la, gaw lahkam yawng hta, tu lam woi re, saw Madu. Mungkan hta ngai sa hkrum nga ai gaw, chyoi pra nga ai kun, san seng nga ai kun, myit yu sa hkrum la. Nye sa hkrum la, Madu n lawm yang gaw, chyoi pra na n rai, san seng na n rai, ten hta nang hpe ra, tu lam woi re, saw Madu, o Madu na, n lawm ya, mungkan lam nawng gaw, yubak hkrai, nye sa hkrum la.